Martangi yang mahita asini roha madihamu doho dame nasian dewata mata doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus atani di bata nama makuling hita di bagasan manogo narion natar surah di Job Bidu 10 ayat 12. Nunga di basa-basa oko tuaku hanguluan do asini roha jala manatap mengaramoti hosaku. Hidup dan kasih setia kau karuniakan kepadaku dan pemeliharaanmu menjaga nyawaku. Idon sahana donga saha porsiaon judul ni turpu tahun Tuhan na menjagaho. Tuhan menjagaku. Mungkin somal do tay dihun di bukid nomor 200 onomi. Apa masa dingo luhur Tuhan menjagaho. Namar lapata di jamak kadong asaha porsyaon danga dong na sobinoto ni di bata di bagasan ngulu ni na porsye. Di bukid ditay naman dok Tuhan na menjagaho. Alanya ala diboto jala na tinoppa ni di bata kita soon anakon na Tuhan na menjagaho kita. Hidup benar diuk sada panindanyon manang sada pamerengan di si Job do siyan dirina debata ina kenama do nunga di basa-basa ko tuan tiaw hanguluan do asiniroa jala diramoti hodo hosakku dijaga hodo masay bagas duramolo tayo di Psalmen 121. Di Psalmen 121 bisa dapat didangin di para Psalmen 2. Didok di si tung nasonok matani si jagaho. Tuhan penjagaku. Tuhan nama jagai nama ngaramoti tung sonok do matani si jagaho. Dakya terpudum dakya tertidu dakya luja si jaga hita anggojol maon. Bagalido. Berselaku hita sebagai orang tua menjaga anak kota. Pemuduk terpulung. Bahkan saya tangsi anak kota olor sepatu terpulung pita. Nunga mawas, nunga male alay. Olor kita kadang tertidur terpulung. Ima karena keterbatasan kita. Alay anggo di bagasa terpuk tahun. Tuhan hido. Songo pedok di si Job. Tuhan nama basa-basa. Dijaga hodo ang. Ditatap hodoa jala marhitima dihamak kadong asaha porsyam odo na bagas na naing tahatindakon di bagasan nguluta na naing doonota Tuhan na madjaga hita di sudi perdalanan ni nguluta alani doonota madang adong naso binoto ni dewata di hita Tuhan tahu dan pemeliharaan Tuhan bagi kita yang sungguh luar biasa dalam hal yaitu menerima kita, memberikan kita kehidupan yang kekal. Selamat menikmati dan selamat merasakan penjagaan di bata di perjalanan nyinguluta. Amin. Mau lihat madiho ali Tuhan. Hodo na majaga kami.